Mba'éicha nde réra? Fermín Sánchez Rivas. Nde piko capiateño, Fermín? Capiateño cuarteño nacido ápe. Ápe. Mboy año reko? 73 años. 73. Sí. Ha reimeha la estacionero atýpe pi mboy? La estacionero atýpe por lo menos amo 10 años ya aiko hapykuerikuéra, pero la obrero puraheiha ko che irũ kóandi, Juan Benítez-ndi, ojapo 30 años la ropurahéi hague oñondive. Oñondive. Sí. Ha grupo peẽ peguerekóva ko'ápe eréva'ekue chéve peteĩ pariente pameme oñopehẽngue. Pariente pamemete ko'ápe la roiméva, ndaipóri la extraño apytépe. Ko'ápe todos son primo, tío, todo pariente. Todo pariente. Sí. Ha ko'ág̃a nde ha, mba'éicha nde réra? Che Juan Nepomuceno Benítez Acosta. Ha nde capiateño avei? Capiateño. Ápe cuarta compañía-gua. La cuarta compañía-gua, nacido y criado apenas. Mboy año reko? Che areko 64 años. Ha mboy tiempo ojapo la oimeha ko grupo-pe? Ha ore la grupo-pe oĩ hague ndaikatúi ha la aretereíma ore oĩ hague ha ñamoĩ chupe contápe 64 igual 50 ári 50 años aĩ hague che la grupo-pe la che mitã ore ore túa umía opurahéi akue. Opurahéi akue voi. Ha ore roĩ akue hendivekuéra osẽ akue ore túa umía. Ah, ya. Ha pe peẽ pejapóva umi purahéi ko árape, por ejemplo, kurusu ára hína. Sí. Ha pe purahéi pejapóva piko mba'e finalidad, mba'e propósito oguereko la peichahápe? Ha ore péa hína la especialmente la hi'árape la ko ko'ág̃a ja ko 3 de mayo-pe, ore orekopaitevei la ropurahéiva la kurusúpe. Ha ore oguerekopaitevei la kurusúpe g̃uarã. Roguereko la opurahéiva la kurusúpe ore. Ha mboy oĩ la pende grupo, don Fermín? La normalmente peiméva pende atýva, entre Ore cuánto? grupo normalmente roime 14, pero ko'ág̃a oĩ unos cuantos compañeros ndoúi oviaja hikuái. Ha eréva'ekue che ahí mitã peẽ pemoñepyrũha ahí pono ojeperde la tradición. Ha oĩ hína seis mitã'i orendie ko'ag̃aite. Seis mitã'i. Seis mitã'i opurahéima voi ahí hikuái hína. La mayoría la purahéi oĩva oĩ guaraníme aja, oĩ castellano-pe ojopara. Lo más guaraníme me lento Lo más guaraníme. Guaraníme hasy voi la ipurahéi la hasy, sí. Ha pepractica péicha mboy tiempo ha mba'e pepractica? Ore como sea péicha kóare omaña ha oikuaapáma la purahéi. Ore ipyahúva umi purahéi sí umía sí. Pero la ko'ã ore péicha ñande romaña ore la ore purahéi kóare ore oikuaáma mba'éicha la opurahéita ore oikuaapa lento voi ore memoriaite oikuaa la oromaña ese purahéi romaña'imi esa ore oikuaapáma ore purahéi. Péa, don Fermín, mboy purahéi rupi peguereko más o menos? Ore ko roguereko amo 40 purahéi rupi. 40 purahéi rupi. Ha pe umía apytépe piko hetave péicha ahecha la nde ehechaka kuri che la pende símbolo la peteĩ kurusu voi. Sí. Ha la kurusúpe g̃uarã piko especial voi péa. Especial roguereko kurusúpe g̃uarã, roguereko Ñandejárape g̃uarã, roguereko Tupãsýme g̃uarã avei. Avei. Tupãsy, o sea la Virgen María. Umíape g̃uarã roguereko entero, enterovéape g̃uarã. Peichaite ha. Roguereko mba'éicha ñande mba'éicha japurahéi mitãme g̃uarã. Roguereko aína. Angelito purahéipe oĩ? No, Nahániri. Ndaha'éi péa. Divino Niño. Divino Niño. Niño de cloro. Ág̃a ropurahéita nde ág̃a ropuraheimíta nde upe ág̃a. Ha pe peteĩ mba'e aporanduséva peẽme, ápe ahecha hína peẽ pejapo peteĩ mba'e heta hendápe ndojapovéiva, pe kurusu jegua, pe chipa ha mba'e pe osẽingóva ha umi ami mba'e ápe oiko gueteri ajépa ojejapo, ojejapo meme. Ore pe rocolabora sapy'aitépe ojapo peteĩ reunión ha rocolabora ore. Cualquier tal cosa, tal cosa, péicha péicha. Upéva Música regua, ko'ã he'i nde 40. Ore la purahéi roguereko 90 música. Peichaite. Ha dos grabación oguereko allá. Ha ore cada grabación-pe ndaipóri hína rovira. Ndaipóri Ndaipóri va. No. Ore ipyahuapaite romoĩ ore heta la purahéi sino ore oguereko 40 ya que la icuaderno upéva oguereko. Ore ore tío akue upéva heta la purahéi 90 purahéi roguereko. Oguereko. Eremína che 100 años rasamímape la grupo oĩha ko'ápe. Sí, upépe, upérõ. Ha che aprofundizasemi nde ko kurusu jegua. O sea que ore ro'e chupe kurusu jera. Porque ore pe rosẽ upe estación-pe pe miércoles santo, ore ñembo'e ha purahéipe rogueraha la ore kurusu ko oratorio-gui ha upépe ore rotoma hendive peteĩ compromiso. Ha'e ko el 3 de mayo ore rojapo la ñembo'e la rojora la compromiso. Ha rojapo chupe la chipa. Ha upévape rohenói la kurusu jegua. Pero ha'e avei la kurusu jera. Mokõive mba'e upéicha. Mokõive mba'e. Ah, ha péva peteĩ mba'e avave guasu, che ko'ág̃a ahendu hína. Pero upéva mokõive upéicha la jegua ha jera. Jera, Oĩ ore pe rojora la Semana ore Santa pe la compromiso pe. Semana Santa, miércoles santo. La compromiso pe pejapo. Enterovete rosẽva guive ha el 3 de mayo ore rojora la ore kurusu rojapo la kurusu jegua. Péva iporã. Péva ha'e la ifinalidad. Eremína che nde réra. Patricia Adorno. Patricia Adorno. Nde don Patricio, mboy año reko? 83 años. Ha nde piko capiateño? Capiateño. Cuarta compañía de Costa Salinares. Costa Salinares. Nacido y malcriado. Ah, nde ha ere che are guive reimeha estacionero ramo aja. Ah, ese amigo, por lo menos por ahí añepyrũ che mitã guive aiko che lintenero tande araha farol la opurahéiva péicha piecero-pe. Araha. Ha después upéi aha cuartel-pe. Ha asẽ por lo menos 20, 21 años por ahí guive aikóma péicha apurahéi. Hasta este momento. Ha nde ere kuri che oje'i heta hendápe, por ejemplo, noñemomba'eguasuvéi pe purahéi. Noñemomba'eguasuvéi, o sea, amigo, que jahejárõ la ñande catolicismo por olvido ja'e chupe péicha. Ha mba'e, por ejemplo, nde peteĩ mensaje la oĩ heta nde recháta hína, mitã, mitãrusu, mba'e mensaje nde Ha capaz, che amigo, la che rapykuerépe g̃uarã la mitãrusukuéra che recháva, ha ore recháva, oñeinteresa ha osegi ko Ñandejára ojapo va'ekue ñandéve. Ñande rayhupápe Ñandejára ojapo kóva. Los primeros momentos guive. Ha'e oñenohẽ en el pretexto de Pilato según la escritura. Upéi oñenohẽ. Los 14 estación ñande rayhupápe ha'e sacrificio ohasa ñande. El mundo ha ifamiliakuéra rayhupápe la ojapóva ojapo. Ha upéa, upe sentido upéa ore roguereko. Ha romoĩ peteĩ ejemplo, por lo menos heta persona-pe g̃uarã. Jahechápa Ñandejárape ndoseguíri jey pe ha'e ojapo va'ekue ñande rayhupápe.